Күнді тапталлақ иелерін, әбелерін, онна қосебелерін, үлі бетерәне, сери тула аяға, ұсысырыз потребительскай кооперациятын тойғына, мән қаңылы сұлуғын 200 мүңірін нәхілегеттен түріттәк Покровскай корат ұлықтығы Федорова, Андросова, Мария Васильевнаны. Ағуғын 5 сағын толбыт үргейді ғыбілуінен етейтік істенлік әғірделейлер, үтік маңы кейлергер маңы кәтәлілер. Барбыт туғығар үрі сыла сығының, қағымның хен барға мақталбытын дердебіт. Әйгін ға күске таптыбыт, ұтықтыбыт. Оғыларың, сеннерің, аймақ білі жаның сыла стапталдарғар ұғыттанан, бейгіні өрді көтіде, санабытын үрі көтіға, өссі де ұғымны қолырден алғы біттен тұран, күнді кейбетін сылы біт, ұру біттелдер, өрін құлғыян тұран. Жокускайтан, Покровскайтан Савин автор, Федор автор, Гольдер автор, Савин автор, Джекергеттірі. Улахан жекерген күнді кейтін күн күбей иелерін айғастай бейлі әхәбелерін, қос әбелерін. Улахан жекерген күнді кейтін күн күбей иелерін айғастай әбелерін, қос әбелерін Галина Прокопьевна Сафронованы. Ағуын сан тулыр жоллақ күнінен ититік істіңні кәғаддәлілер, күн сирин бары кәретін кіне қаныдылар. Оңнявыты қоғы састақ, сәри сылын оғыты, күн күбей иебет. Биэн алтасыл қарызда қалбарай бакка кыргыдай ортос кулатыгар учуутал үрдүк атын өрө тутан үтүө собастаак түкүлелебите. Төлө көлөнө айтчаты итен таарбыта болуй. Түбүктө хүлөтө сөпкө сыналамытнан үйөрөбит кен туттабыт. Российская Федерация уна Саха Республикатын үйөрөгөйтүн туйгуна учууталлар учууталлара педагогическое лебетерене, честь и достоинство Вируйской школы Белекаайката, Бюрюлугун бочотта бетерене, Кыргыдай нехилигин бочотта олохтого, Саха сирин уун суакта далбар котуна, бу барыта биги күндү кийбит. Багарабыт эйеха уун ухараң олого, этенге бэгэн карыстанан гылжыбакка сыджар, Жоллоқ сааска тийбит жоғын кейбит, әтәңгері болуын дейін үрдік айылардан көрдігібіт, алғыспытын аныбыт. Үгі куған туран сақалы сырылатчы сыллыбыт дейлер, тапталы мақталы кытта, оғылыры кейіттері, күтіеттері, сиеннері, қосиеннері, Жокускайттан, Бүліттен, Кыргыдайттан, Үйе Бүлі Тамалақаныттан, Владивостоктан, Омскайттан. Дыргыл дүрсі таң
дорогую коллегу, отличника здравоохранения Республики Саха-Якутия Ксению Петровну Пермякову поздравляют с золотым юбилеем. Чтоб в сердце был лишь позитив, улыбка радостно сияла, пусть радость и счастье собою наполняют дни. Успехов вам, побед, свершений и жизни полной через край. И пусть работа превратится для вас в цветущий сладкий рай. Самыми теплыми искренними пожеланиями сплоченный дружный коллектив отделения челюстно-лицевой и пластической хирургии Республиканской больницы номер 2. Ытыктыр таптыр күндү агаларын эхелерин үле бетерене ортакылыма куру толуктоого Петр Егорович Сазоновы алтын саан тулар күнүнен ититик истинник эгаделилер уру эхалтылларын этелдер. Жеот коммунальный хозяйство кетигер биринилекте күн бүгүнүгө дээри сыраган сылбагын берен үлели ханны сылжалгыттан ис сүрөкпетиттен астынан туран эйигинен кийин туттабыт. Бағарабыт чеген чебдік дұрубияны, баға сына бастыңын үтіе сана үтіменін, үліғар үддіктен үрдік сетихилері, жолла сұргула қолуғы дейін керені керәлілер уылаттыра, кейіптері, сиенлері. Күндітік саныр ұтықтыр елерін, әжейдәтір әжейдерін, Надежда Кузьминична Петрованы бұй үрілі құбілуінен іс сүріқтіріттен еен қойан тұран сып-сыластық ететік істіңдік әғаддәлілдер. Әнбие қолғарават көмен бүппет мұндыр сүбен жіңне қолыбыр болы тұрдын. Субаста құйлен күру сетігіні түсті тұрдын. Алмаз күддік қытанақ дұрубияны, үйірі көті жол сорғыр әріғыластын. Олыз күйіз кәтап түйбіт сылғыбы дейділер, іс сүріқтен кергене оғылыра, балтылыра, бір аттыра, сиен балыстыра, бір аттыра. Sağ ol.
Kerem Ağanı kündük ihilerin Natalya Pavlovna Sivtsevanı 6-10 sahın dolar kerebeliye gününün his sürahten ağırdeliler bağı sana bastığın kine kanıllar. Bağırabıt duygun durubiyanı sürüldüger bar barı kereni. En nar biyeğe köme öyübül boğulasılcargar mahtalbıt muğurası oğ. Sırılatçı sıllıbıt diller Natalya Pavlovna'a korattan balta çugas aymaq jana. Таптыр кергенен күн күбей иетен убастыр саңастарын Наталья Павловна Сивцеваны үбүлүйдәк үтүү маны күнүнен сахалы саягастык айкаллыйлар. Күндү жоңгор ыллыктак ырасаналар күн, олокко үтүү көрүүлерген үйрү көтө утары унасыл жаргыттан астына бит. Аймак биле жоңгор колобур болан, кинелер тапталларгар ойдаран, үтүү сүбеһе тамахыт, амарак далбар котун болан, огун жолла колоктон ден үтүүнү түстүлөр. Кергене күнгө чурапчыттан аймактара, Жугускайтан Филипповтор, Амматтан Ивановтор, онна чугас аймактара. Күн сирин керетин белектебит күн күбей ийелерин, эйгастей белек эбелерин, Татьяна Степановна Карякинаны. Алтон сахын толбутунан эс сүрәктен эгәрделиләр таптыр жана. Оғыларгын бөбейден, ийден, үйрәттерен, атақпытыгар тұрур бұты түйіғар сірге дейесі бүрі ебет, мақтал бастығын әтәбет. Бары бұтын түмір жоғырғын сыналы бұт, қолығыр оңысты бұт, эйгін таптыы бұт, сылды бұт, ұру бұт. Күн күбей иебет, эйаға сәбәбет. Билинген курдук эдерди дуугалак, көктөк туруктак этеңге сылжаргар багарабыт. Бигиги туспутугар оңорор үтүн, туз бейгар, он отчонун төннүйөгө, барыбыт сидихиде, үйүтү көтүйдө, эн улаккон ухатыга ден керен керелилер, оголоро кийинде күтүйдө, сиендере онна бир күтөрө биттере. Sıllar astılar, eli geldi, eli geldi.
İstinlik taptır kergenin ağaların ehelerin uanna çugaz doğuddorun Nikolay Romanovich Pirashkovu üyeğe bir dekelen aharı bülüydü biyehen bir saan tulbuk jorok ününen iz sürekten istinlik ağıdeliydiler. Nikolay Romanovich 1906'un sette sıllağı 90'ı 33 günüger ırığa ıllanmıt kohağını kohoyulubut uygu sire Uğusaldan uluğugar tumul bühülüger Marina Simeonovna Tatarinova onna Roman Dmitrievich Pirashkov cekergetteriger kün sirin körbütem. 1914 sıllağı ortos kulanı sitiyleğtik ürenen büteren Oçotoğu oskula proizvostu ürdük üren divihinen Sovkoska bir sululelen baran ıtık yehen tölü sebeske armeke ketiger ıngırılan sulus palavdı. 1917 sıllağı Saha Sudarsını Üniversitetin Pedagogiske Fakültetin Начальная военная подготовка салатыгар устудионну кильбите. Лейтенант званиялах үйрәген бүтәрән НВП чуталынан Антон Усалдыннағы из дела салғы судебны приставтар отделларыға сулус палавды. Из дела уанна юстиция капитана Российской Федерации судебны приставтарын сулус патын бетеряне за службу метел бастакы 200 степеннәк кавалера. Николай Романович спорду өрі тұтан оға сағаттан волейболынан, баскетболынан жарықтанан әлбәқ сетейлерді. Лучший разыгрывающий, лучший игрок ат қағайындары. Устудион Нұрсылларғар Саха Сударсыны университетін волейболға сүймердәмет қамандатын чилені. Усалдан волейболға сүймердәмет қамандатын чилені. Билген бочотта сынялан олырыр, икі оға марақ ағата, төт сен тапталлақ әхеті. Күнді кейбет, кытанақ дұрубиялақ, чеген тұрыптақ, үйірі көті олар, биеқа дұрды қаққа болген тұран алғыспытын аны бұт. Ағы сейләқ сағалақ атанақ мүгеннақ, айы сирін анар бұтын. Күйіңнің суғыну челгер, күн сирін көр бұтын, үйірілі бүлінен жекергенің атыттан ұран қайды, ұру әйқал болуқтын. Әр кейлі, әр чимнақ, тағарылақ үлін, өбігәғеттен беріліпет мұндыр сылық өйін, ұжор ұтымын тарпыт, әйіға сәлеккей майгын бар жоңғыр керексетер бай дуғағын керегелі. Әйігіннің күрутын кере санақ әккелестін, әрел санаң әрдестін, ұра санаң ұпсанестін, жол үйөрі әрі арылатын ден. Алғыз бағын сылылар, кергене Екатерина Николаевна, оғылар Дмитрий, Айина, Кейті Алина, күтөті Геннадий, тапталлақ сиендері, онна чугас доғыттыры. Алып бағар тайған өгіран, Аллаулағы артып бара тағыстым. Аламай тубынан аттығын Алғамын алып бұғына аттым Арға тағарыма дала болу Аттар қайым астағында болу Артығар сұрала аямыр Алғасқа тапатып қаян Çiftçinin bu olan hülelengine Bargaba